Sehingga Rasulullah lewat dengan para sahabat, bak saboh uroe lewat ngon sahabat. Watée lewat ngon sahabat nyan neupeugah lé Rasulullah, "Na saboh bangke kaméng nyan nyang ka mulat." Neukheun lé Rasulullah, "Wahai sahabat lôn, na tateupeue nyoe, nyoe bangke, nyoe bangke kaméng," peugah nyan. Kon nyan nyang lôn peugah. Beutateupeue lé gata hareuga dunia nyang keu lagée hareuga bangke kaméng nyang mulat nyoe. Summa inna a'dhamaha wa a'dhalaha amrur rizqi wa tadbirihi. Nyang paleng rayeuk nyang harôh tasabar dalam udeb geutanyoe nyang keu masalah rezeki. Ngon nyan sabe nyan tukang peurusak geutanyoe daripada menjadi ahli ibadah. Habéh-habéh nyan. Sabe-sabe tanyoe nyang jeuet keu susah ateueh rezeki, pakon han seumayang. Masalah rezeki siat. Pakon karu ngon ureueng, rezeki cit. Pakon brok akai, rezeki cit na. Jadi, lumpu-lumpu keu, maka beubeutôi-beutôi tanyoe masalah rezeki nyoe pakon beungéh keu kakak, pakon beungéh keu adék, pakon beungéh keu keuluwarga, pakon hana jak-jak lé, pakon hana peugah-peugah haba lé. Nyan meunyoe tacék nyan kon gara-gara hana geujak beuet keu, hana meusidroe pih. Pakon beungéh droen kakak hana geuseumbayang, nyan ditan. Ha, pakon beungéh droen keuluwarga hana lé silaturahmi, karena gobnyan meuseumbayang tan. Gobnyan meugeujak beuet tan, nyan jareueng tarumpok lagée nyan. Tapi nyang na sabe masalah rezeki, masalah péng, masalah harta, hana paih geubeue, hana paih pusaka, gobnyan ka geulakée nyang ikeue, kamoe geujok nyang likot. Nyan sabe masalah. Ha, maka inoe keuh peureulée lé geutanyoe dalam urusan rezeki nyoe harus benar-benar bersabar supaya geutanyoe seulamat. Inan saja masalah, laén hana. Fa innahu baliyatun kubra. Karena persoalan rezeki itu merupakan bala yang sangat besar bagi kebanyakan makhluk. At'abat nufusahum, yang bersusah payahlah jiwa mereka itu, dan susahlah hati mereka itu, dan banyaklah cita-cita mereka itu, dan sempitlah umur ngon gara-gara rezeki, dan rayeuklah keburukan dan dosa ngon gara-gara rezeki, dan bisa berpaling mereka kadang-kadang daripada Allah dan berkhidmat kepada Allah gara-gara rezeki. Inan penyebab lumpu-lumpu tanyoe. Padahai tanyoe watée geupeulahé jameun kok beureuséh-beureuséh udeb, saban mandum nyoe hana beda. Antara ureuëng nyoe ureuëng jih, ha, sidroe hana beda. Mandum meucahaya até geutanyoe meuiman keupada Allah, sama mandum. Tapi ngon keu gara-gara rezeki nyan keudroe. Nyan nyang jeuet keu masalah, gara-gara kureueng beusabar. Kon gara-gara dit rezeki, kon na cit ureuëng dit rezeki meunyoe ék geusaba, seulamat cit. Na cit le ureuëng nyang cukôp le rezeki, tapi gobnyan teutap han seulamat, teuma han sép-sép jih. Rezeki nyoe sabe-sabe han sép, han sép-sép dalam keuhidupan geutanyoe. Donya nyoe memang hana peue that lé geutanyoe peue kheun tameuhabéh-habéh. Memang tapeugah lé lagée nyan memang teuntang brat. Donya nyoe adalah kon teumpat nyang geucinta lé Allah. Allah lé geupeugah donya nyoe meugeungieng that. Na cit ureuëng lagée geutanyoe na, hana seunang teuh keu ureuëng, tapi péng, tapi han pernah taeu teuh ureuëng nyan, teuh geujak tajok ju meunan. Nyang keu meunan donya, lé geupeugah lé Allah hana pernah geukalon meusigoe pih. Ha? Sehingga Rasulullah lewat dengan para sahabat, bak saboh uroe lewat ngon sahabat. Watée lewat ngon sahabat nyan neupeugah lé Rasulullah, "Na saboh bangke kaméng nyan nyang ka mulat." Neukheun lé Rasulullah, "Wahai sahabat lôn, na tateupeue nyoe, nyoe bangke, nyoe bangke kaméng," peugah nyan. Kon nyan nyang lôn peugah. Beutateupeue lé gata hareuga donya nyang keu lagée hareuga bangke kaméng nyang mulat nyoe. Nyang keu lagée nyoe, nyoe bangke kaméng nyang mulat nyoe, nyang keu lagée nyoe hareuga donya di sisi Allah. Neukalon, bangke kaméng nyang ka mulat nyan na geucok lé po, geujak puwoe u rumoh. Po kaméng na geucok. Na geucok geupuwoe u rumoh geujak jok keu aneuëk-aneuëk geuh nyang jroh-jroh. Na geucok geujak kubah ata nyan, geujak kubah keu makanan keu singoh keu lusa bangke kaméng nyan. Hana. Peue cit keu asée geujok inan. Keu binatang-binatang geujok. Meunan cit donya geupeugah lé Rasulullah. Maka seandai jih donya nyoe beurharga, nyoe donya nyoe han geujok keu ureuëng kafé meubacut pih. Kafé nyan han rumpok jieb ié meusaboh tugok pih. Meusaboh bangke jamok hai rumpok keubaikan. Meunyoe seandai jih dunia nyoe beurharga, saban lagée meunyoe beurharga bangke kaméng, bangke kaméng nyoe han geujok keu asée, geucok geukeubah keu ureuëng-ureuëng nyang geucintai lé Allah. Meunan cit bangke kaméng nyoe. Lé po kaméng nyoe han geukeubah nyan bangke kaméng nyan keu ureuëng-ureuëng nyang geucintai. Hana pernah geujak keubah. Peue cit geubiarkan lagée nyan, nyang keu nyan dunia. Jadi hana peue bangga geutanyoe deungon na keuleubihan-keuleubihan lom. Moto nyang taék mewah nyan bangke kaméng. Rumoh nyang rayeuk nyan, nyan bangke kaméng. Jadi ladôm na bangga, kadang-kadang meurasa reundah ureuëng laén, han teupeue nyan, nyan bangke kaméng. Nyang ureuëng po mumé geungieng han, ata nyan. Keucuali geupeugah, nyang namanya dunia meubacut hana manfaat keu geutanyoe. Keucuali nyang keuh nyang tapaké keu keubaikan. Nyang tapaké keu jalan untuk ibadat. Rumoh ada raya that-that nyan, nyang jeuet keu amal geutanyoe nyang iteubiet dari bangke kaméng nyan, nyan keuh nyang tapaké keu ibadat. Taseumbahyang, taibadat, tameudoa, tameuratéb inan, tapeudeugat peungajian, tasamadiyah nyan. Nyan keuh nyan lagée nyang jeuet ibadat. Meuhan, nyan bangke kaméng, hana yuem bak Allah Taala. Maka geubiarkan, meurupah-rupah lé asée. Maka neukheun treuk, "Ad-dunya jifah," dunia ini adalah bangkai. Maka barang siapa yang cinta kepada dunia, maka ka jimeurupah-rupah bangke nyoe jih deungon asée. Pi gasa deh. Maka hana hebat deh. Hana hebat. Jadi beutasadari, teungoh seunang-seunang that tanyoe lumpu na, sehingga teuntang tanyoe ka di atas kon nyan. Tanyoe teungoh tameurupah-rupah nyang bangke kaméng. Teungoh tameurupah-rupah bangke kaméng. Nyang hana yuem bak po. Bak po kaméng nyan meubacut hana beurharga. Maka dunia nyoe hana pernah geubi lé Allah keu ureuëng-ureuëng nyang geucintai. Kiban peudeh Rasulullah. Na troh lhée uroe, dek hana troh lhée uroe troe Rasulullah, hana pernah troh lhée uroe. Jadi bék weueh geutanyoe hana makanan. Hah? Bék weueh geutanyoe hana makanan. Meunyoe makanan nyan han ék tapaké untuk ibadat, nyan bangke kaméng. Hana weueh geutanyoe hana kendaraan. Meunyoe kendaraan nyan han ék tapaké keu teumpat ibadat, maka hana payah tabanggakan. Memang di kalangan manusia nyoe tameurupah-rupah geutanyoe, tameupaké-paké ngon ata nyan. Nyan saban lagée ata bunoe cit asée. Tapi gasa ada gasa nyoe bahasa kitab nyoe, bukan bahasa Abiah. Lagée nyan geusampaikan supaya mangat meuleukat lam até geutanyoe, supaya tahu diri siapa seubeuna jih geutanyoe nyang teungoh tameurupah-rupah ata nyan. Nyang keudum nan kadar daripada geutanyoe hana harga. Dunia nyoe jifah. Bangke nyoe keuh lagée nyoe geupeugah lé sahabat, lé Rasulullah. Geupeutunyok lom lé Rasulullah, nyan ban nasihat daripada Rasulullah. Ladôm ka bangga gobnyan na lumpu nyan, peue-peue nyang geuinginkan na cukup hayeue ka watée geupike keudroe. Hana teupeue gobnyan nyan bangke kaméng nyang ka meuulat. Lé ureuëng po mumé geungieng hana tanyong. Keubah laju lé ureuëng po. Hah? Hana geujak cok nyang sikhan pha geujak keubah i rumoh bangke, hana. Geukeubah keu aneuëk-aneuëk nyang sayang, geutreuk keu aneuëk-aneuëk nyang geucintai, keu ureuëng-ureuëng nyang gét, hana geukeubah ata nyan. Geutiek laju inan. Nyoe ban geutiek dunia lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka berhati-hati tanyoe. Jadi hana nyang membahagiakan tanyoe dengan persoalan dunia nyoe. Jadi hana peue tayang paké nyan keu persoalan dunia. Hana peue lé tanyoe tayang meurupah-rupah, hana peue tayang peukaru-peukaru watée nyan, ni saban ngon ata jih meunoe. That-that tapeugah. Jadi dunia, maka jih Allah hana meubacut, hana seunang keu dunia, geutiek, hana geubi. Watée taeu kisah anbiya nyan, hana aju harta. Ulama-ulama juga hana. Mai kamoe kaya si teungku-teungku ka le-le that péng. Lé peue lé bangke kaméng nyan lé hana. Lakée doa jih beujeuet keu teumpat ibadat ata nyan. Hana pat tabanggakan. Kelebihan harta. Salah-salah geutanyoe musibah. Jadi nyang keu nyan, teuh nyang kon dunia. Sesuatu yang bisa tapergunakan keu ibadat, nyang laén nyan mandum bangké nyang jeuet tapeugah keu ibadat nyang nyan. Pakaian nyang indah-indah, nyan bangké nyan. Itu tinggai bangga deungon bangké, tinggai tameurupah ngon jih. Nyang wét-wét. Hah? Tinggai tameurupah rupah. Rab saban ngon nyan tanyoe nyan. Hah? Rab saban deungon anjing-anjing nyang tinggai meurupah-rupah. Tinggai bangga, tinggai bahagia. Allah mé geungieng tan. Hah? Meunyoe ata nyan hanjeuet keu teumpat ibadat. Nyan ban neupeutunyok, neubayangkan wahai. Sabab dunia nyoe memang kon teumpat meuindah-indah geutanyoe inoe. Kon teumpat meuseunang-seunang. Jeuet kalon seujarah. 25 droe rasul nyang kirém lé Allah, geupeuleumah sidroe lagée Nabi Sulaiman lagée nyang na kaya. Meudeh memang meunyoe nyan mulia, dan geupeugah lom lé Nabi, "Lôn paleng teulat tamong syeuruga singoh." Hah? Leubeh awai nabi-nabi nyang laén. Gara-gara ata nyan. Ha, jadi keu kekasih-kekasih neuh nyang mulia-mulia nyoe, lé Allah hana geubri ata nyan. Hana geubri ata nyan. Jadi hana payah tameurupah lé. Ha? Hana payah tapeubangga droe teuh, bahkan buyue teuh si nyoe putra keu lôn nyoe. Tanoh tamah aju-aju nyoe, peue jeuet keu buet pun hanjeuet. Keu buet nyoe, peue seulamat pun hana seulamat. Nyoe peue bangké kaméng, peue kon bangké kaméng. Nyan nyang jeuet keupada peurhatian geutanyoe. Ék jeuet keu ibadat nyan, peue han jeuet keu ibadat. Taduek-duek nyan sidroe. Hana yum bacut. Ata nyan. Nyang keu nyang peugah, "Wahai sahabat lôn, nyang keu lagée nyoe yum donya nyoe. Nyoe lagée bangké kaméng nyang mulat. Na pernah geujak ingat-ingat lé ureuëng po, na pernah geujak cok sikhan geujak keubah rumoh, na pernah geuciek ucok ubong, meukulét kubeue mantong, di pidie geutiek ucok ubong nyang ba meuyuem. Pi bangké kaméng, hana nyang geukeubah ucok ubong. Nyang kulét kubeue keubah, terus nyang geucroh keu kuet. Ha? Geucroh keu, bukan, nan deupeu lé nak ni deng-deng, ha. Keu deng-deng nyang sie-sie geutiek ju keudeh ucok ubong nyan. Teungoh watée ka seb brok inan watée nyan, geucroh keu deng-deng. Nyang ban. Hana mulia. Maka berhati-hati gata, bék tameurupah-rupah ata nyan. Bék bangga gata deungon ata nyan. Meunyoe ata nyan hanjeuet tapergunakan untuk ibadat. Jiôh geutanyoe daripada berkhidmat dengan Allah. Ngon gara-gara ata nyan. Tinggal geutanyoe daripada beribadat ngon gara-gara ata nyan. Allahu Akbar. Jeuem. Poh. Ha? Poh, awai dam. Nyan mantong teuingat bèk lé-lé that ri. Ha? Nyan mantong sikrek teuingat. Jadi, peue nyang ka nikmat nyang geubri lé Allah keu geutanyoe. Ya, meunyoe hana tapakèk keu teumpat ibadat, nyan geutateupeue lé geutanyoe bangké kaméng. Moto nyang geutanyoe ék bangké kaméng. Hana ka ureueng bangga, geutanyoe lé tacok bangké kaméng siblah nyang ka mulat, tajak gulam-gulam, na meuri hayeue teuh. Tajak keu ngon lom nyoe putra, mak kiban hebat ka, na, hana. Nyan moto meunan cit. Ha? Nyang raya, nyang hayeue nyan watèe icok bangké soe? Nyang keu asèe. Asèe nyan meureumpok pajoh siblah bangké nyan, nyan cukôp seunang. Igrôp-grôp meusaboh nyan. Ureueng hana. Nyang keu asèe nyan nyang seunang deungon ata nyang ireumpok bangké kaméng. Manusia hana. Manusia hana seunang. Luwat ilong. Meunyoe geuyue gulam ata nyang beungèh. Ha, hai droe kacok bangké nyoe sikhan ka gulam ka puwoe rumoh keuh. Beungèh teuh. Ha, nyang keuh meunan teuma jih ureueng-ureueng nyang teungoh meuseunang-seunang deungon dunia, nyan teungoh geugulam-gulam bangké kaméng nyan. Moto nyang geuék nyan bangké kaméng. Rumoh nyang geuduek bangké kaméng. Ha? Bajèe geutanyoe ureueng inong nyang saboh mari nyan teungoh takeubah kulét bangké kaméng nyang teungoh tasoe. Na meuri malèe teuh. Ha. Malèe teuh. Teukalon lé malaikat, oh, that le bangké kon kai keubah rumoh. Ha? Wallahu a'lam bishawab. Nyan dan taingat keudroe teuh. Untuk taingat nyan, Kon singoh beungoh hana lé mita rezeki kon. Kon ingat nyan, lé geutanyoe hana lé mita péng, hantom lé sapeue bèk, enteuk teulah. Ha, peue cit, kiban cara peue nyang ka geubri lé Allah keu geutanyoe uroe nyoe, beujeuet keuh ata nyan keu ibadat, bèk jeuet keu bangke kaméng. Keunan taalihkan, tabloe honda barô. Beuna dah honda nyang ijak seumeujid sigoe-goe. Jak dong-dong inan seumeujid keudroe, ilèe siat jeuet cit hana peue. Ha, ka hana bak watèe suboh, ha, teungoh-teungoh meugreb kan jeuet siat hana teuho jak u laén. Ha, beuna jak dong-dong inan ikeue seumeujid nyan, beuturi lé seumeujid nyan. Na silop barô, na bajèe barô, ha. Ha, meunan cit deungon peue-peue laén keundaraan nyan, jak sambong silaturahmi, jak peugöt hubungan-hubungan, pokok jih beujeuet lah keundaraan nyan teumpat ibadat bagi geutanyoe. Jak mé keuluwarga, macam-macam lah nyang niat geutanyoe untuk menjadikan ibadat. Pakai bajèe meunan cit, pakaian-pakaian meunan cit. Wallahu a'lam bishawab.